Хӑтлӑ урамсем, тирпейлӗ картишсем, такӑр ҫулсем. Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа тавралӑха тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Халӑха пурӑнмалли тивӗҫлӗ майсем туса параҫҫӗ. Хӑтлӑх кӳрекен вырӑнсем хушшинче уйрӑм ҫуртсем ларакан урамри ҫулсем те. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Ӑҫта тата мӗн юсамаллине халӑх хӑй палӑртать. Тӗп услови вӗсен хӑйсен ҫак ӗҫе нухрат хывмалла. Шупашкарти Низами урамӗнче пурӑнакансем ҫак мелпе усӑ курса урамри ҫула юсама тӗллев тытнӑ. Пӗрле укҫа-тенкӗ хывма килӗшӳ ҫырнӑ, ӑна район администрацине тӑратнӑ. Кун пек сӗнӳсем Калинин район администрацине 20 таранах килнӗ. Вӗсенчен 18-шне ырласа пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫав шута маларах асӑннӑ Низами урамӗнче пурӑнакансен ыйтӑвӗ те кӗнӗ. Шупашкар хулинчи Калинин районӗн пуҫлӑхӗ Валерий Якимов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 1 миллион та 413 пине яхӑн укҫа тухса кайнӑ. Унӑн 89%-не хула хыснинчен, 11%-не вара кунта пурӑнакансем тӳленӗ. Пӗрле килӗштерсе ӗҫлесен ҫеҫ пысӑк ҫитӗнӳ тума пулать. Низами урамӗнче пурӑнакансем халӗ такӑр та хӑтлӑ ҫулпа киленеҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх вӗсене уйрӑмах паянхи пек ӑмӑр ҫанталӑкра пысӑк ырлӑх кӳрет. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн ҫавӑн пекех Калинин районӗнчи Кокель тата Афанасьев урамӗсенчи 700 метр тӑршшӗ ҫулсене ҫӗнетнӗ. Кунта пурӑнакансене пурнӑҫланӑ ӗҫ савӑнтарать. Вӗсем малашне те пӗрле ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса юсав ӗҫӗсем ирттерес текенсен хӑйсен сӗнӗвӗсемпе ыйтӑвӗсене район, хула администрацийӗн ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑхӗн уйрӑмӗсене тӑратмалла.